E kaupapa rangatahi kua wakatere e te kotaitanga o Te Ati Awa, kia wānga i te uki e waimuri, utonu mai ma te Pūrongo nei. I rauhī atu te rauhī i tāngata o Te Ati Awa. Rauhī Te Atiawa, koina tō tātou nei kaupapa mātua kia noho te pau hihiko me te pau hāpai, kia noho tahi rāua, tētehi e whai pēko ana, ko tētehi kua roa e whai tētehi kaupapa. Nō reira, ko te whāngai atu whāngai mai, tētehi kaupapa e raro i tērā o ngā kaupapa Rauhī Te Atiawa. E kaupapa e āngai atu ki te o atu, ki te o mai i ngā puna mātauranga. Through the Rauhī Te Atiawa program, I am mentoring Adelaide Campbell, who is a resource and environmental planning student, so a similar degree to what, exactly the same degree as what I studied. So just working with Adelaide to let her know that there's a career in working in the iwi space. And yeah, to come home and work with your people and be on your whenua. I'm hoping to learn from the experiences and challenges that Sarah Mako has been through in her career and learn from those as I continue to build on my career through my study at Massey University and through my mahi at Taranaki Regional Council. E ātawa ngai ngā wea koa te tuakana kia rope i tōna taina. Kia whai ko waikoe tōna Te Ati āhuatanga. Me te whakaro anōra heha ngā kōrero e pāna ki tā mātou nei iwi, ki tērā ko te taunga waka rererangi, kai reira te kōrero a tamarau, me rongo ueroa, me ona kōrero. Anōra ki roto i te ikaroa Māui ona kōrero, kai muru raupatu anō te kōrero, me tērā te whakamārama ti aiha te muru me te raupatu, e nā pūhaka, e nā kōrero o ngā mātua tupana. Ko tērā te mea, te whainga tuatahi ki au, whainga matua ki au. I think for me it's been really about connecting back to my ātiawatanga and taranakitanga as a whole, and standing as a young wahine coming up through kind of my education within this in a Pākehā institution and holding on and maintaining my Māoritanga within that journey. E mātai atu ki ngā ia me ngā wawata o te tauira kia pua wai mai. To find my place in the world, kia tū i taku tūranga waiwai. So yeah, e mihi ana ki te pui, ki te lōpuna. Ko te wakaoki te reo Māori ki te ārero o te tangata, tētehi wainga. Ko taku wawata mo tēnei kaupapa, ko te waka wanake ake i te tangata. Ahako tōna ngā kaunui ki ngā kaupapa, koina te mea mātua nei, kia waka wanake i te tangata. Te pau hihiko me te pau hāpai, kia noho tahi, kia piki te toko ruara i rungo i tētehi huarahi kua whai hononga ki Te Ati Awa. Ko te wawata ia kia pua wai mai, ko tēnei kaupapa. Aroha Broughton-Pue, te reo o te uru. Ko te reo, te take.